Awe mainta nos a tende un rueda di prensa di minister Wendrick Cecilia, cual a medio trece un tiki calmo, pero ainda mi ta preocupa. Pakico mi ta bisa esey? Ta pasobra dia 24 di april mi a tuma nota di un carta di minister Dowers via di medionan di prensa y por eso, y por cierto, minister Dowers a biaha bay Hulanda y te caminda cuminsa e no a informa Parlamento y esey nos ta pidi minister pa tene cuenta cune den e siguiente biahenan cu e lo tin cu informa Parlamento debidamente. Den e carta di minister ta para tres punto. Ta para uno cu nan ta bay skip, nan ta bay pasa e arbeidsmarkttoets cu actualmente ta tuma lugar na DPL. Dos, cu nan ta bay manda e peticion pa permiso directamente pa Dimas. Y punto tres, cu ta e decision aki ta un decision pa temporalmente. Esey ta e carta. Esey ta tur loke ta para den e carta. Si nos mira e asunto di DPL, no, si bo papia riba caya, bo ta tende cu e proceso ta dura largo, e hendenan no ta contesta bo, ke men nos ta sinti cu mester bin un cambio di maneho. Mester bin algo pa mehora e proceso cu ta tardando asina tanto na DPL. E cambionan e por tin di haber cu maneho, e por tin di haber cu kisas mester di mas personal, mester di mas personal capacita, mester talbes un localidad nobo, pasobra esey tambe bo ta tende, localidad no ta bon, e localidad no ta atractivo pa hendenan yega, e localidad no ta bon pa e trahadornan mes tampoco, y por ta ta tin metemento politica den e asunto aki, ke men cu e gabinete avp Futuro mester bay haci un sondeo pa drecha e procesonan, esey ta evidente. Nos tur sa cu mester bay trece un cambio pasobra asina aki nos no por sigui. Pero esey no ke men cu bo ta bisa ok ban skip e proceso di markt arbeidsmarkttoets anto nos ta coy cos hisa benta pa Dimas anto that's it. Bo no ta sali efo informa e ciudadanonan, bo no ta sali efo informa e abogadonan, e consultancynan, e comercio, bo no ta informa nan kico ta bay pasa. Bo ta djis skip un arbeidsmarkttoets y dan kico ta bay pasa? E cos ki ta para bira un free for all. Bo mester e cosnan cu ta preocupa mi persona masha hopi mes. Pasobra awor aki si bo bisa bo ta bay pasa e permisonan, peticionnan pa Dimas, ruman si bo papia efo bo menciona e nomber Dimas di bia bo ta tende keho. Permisonan ta tarda demasiado largo, nan ta bisa bo 6 siman, si dura mas cu 6 siman manda un reclamo riba nan website, bo ta bo por sinta manda tres, cuatro reclamo e permiso no ta sali mas lihe.